Taɣawsa tis snat i ilaq ad txedmeḍ ma tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ en 2025-agi, ma xir n wamek i tessawḍeḍ ar wayen i tebɣiḍ en 2024. Peu importe wayen i tebɣiḍ ad txedmeḍ, wayen uɣur tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ, neẓra akk belli la persévérance est quelque chose de très très important. La persévérance tesɛa azal d ameqqran, elle est importante, acu kan, sans évolution, neɣ mebla l'évolution, dinna kan ad teqqimeḍ ad teddawareḍ, ad tawḍeḍ à un palier, ad tawḍeḍ à un certain niveau, après ad tesɛuḍ un plafond, u ad teqqimeḍ ad teddawareḍ kan dinna. Ma yella tu refuses d'évoluer, neɣ d'intégrer un changement dans ta vie, wakken ad tɛeddiḍ ɣer l'étape suivante. Xilla i ixeddmen, xilla i yesɛan la persévérance, acu kan, au bout d'un certain moment, ma leḥqen ar le plafond n tmussni n wayen akken i xeddmen, ad uɣalen ur sɛin ara la motivation, ad uɣalen ur sɛin ara le goût ar uxeddim-nni neɣ ar wayen akken i xeddmen, izmer même ad uɣalen ad ḥebsen akk ayen akken i xeddmen, ama d l'entreprise, izmer ad tuɣal ad teḥbes l'entreprise-nni. Akken i s-teḍra i les années 2000 i Nokia, s lmukli.